11 verse 1. Yohana chapter 11 verse 1. Verse 1 to 3. Kwakukhona uthile ungunayo uLazaro. Wayewasebethani kuloMariya noMartha kodadewabo. Verse 2. uMariya lo ngulowo wayithambisayo inkosi ngamafutha aqoliweyo, waze wazisuka ngeebele zakhe iinyawo zayo. Lo Lazaro wayengumnakwabo. Verse 3. Ke ngoko odadewabo aba bathumela uYesu esithi, Nkosi, umhlobo wakho uyagula. Verse 3. Ke ngoko odadewabo aba bathumela uYesu esithi, Nkosi, umhlobo wakho uyagula. Father, this love us in the ngalo sinobo malenze ngelo hlobo ke namhlanje usithula nesifiso ngenxa yemfuneko sithu Yesu Kristu. Hallelujah. Verse ngene ngithandayo kule verse 3 ethi ayithetha ithi Nkosi lo mthandayo uyagula. Hallelujah. Hallelujah. Nkosi lo mthandayo uyagula. Ndizothetha ngothando lukaThixo bantakwethu ngokufutshane sithandaze. Hallelujah. Ndiyathi uba kwiBhayibhile yonke nehambo kaYesu babini kuphela abazalwane kuthiwa xa kuthethwa ngabo kuthiwe bebethandwa nguYesu. uYohane noLazaro. Ndifuna uthetha ngaba bazalwane babini bebethandwa nguYesu. Glory to Jesus. Indlela uYesu abathande ngayo ibingafani, kodwa nonetheless ebebathanda. Inetofeli namaxesha abahambe ngawo behamba nguYesu ebengafani, kodwa umthwalo wothando lukaThixo ngakubo ukulingana. Glory to Jesus. Ndikhe ngathi ke ukuyijonga le nto kaJohn noLazaro, and I found out that uJohn lo uthando lukaYesu ngakuye lumenze wakhe wamangalelwa nangabanye abafundi ababekunye nabo. Ithi iBhayibhile ayizawuvala bekhona imibuzo nengxoxo eyenzekayo asebevukile uYesu. Ithi le ngxoxo kuzawuthekani ngalo mthandayo, ngoba banekhonseni yoba as much as uThixo esithanda sonke kodwa kunabathandayo. Hallelujah. Hallelujah. Now uJohn lo was one of the apostles zikaYesu. Ithi ibhali ayithetha ngaye ithi phumele lapha kweBhayibhile
ngoba lo mthanda uyakhula. uLazaro uthandiwe nguYesu futhi odade wabo bamazwa uyathandwa nguYesu. Kodwa at the end of the day uLazaro wafikelwa sisifo, wagula, wabhubha ethandwa nguYesu. Ngicela sibuke lentwithi uthando lukaThixo luyakwazi ukuvikela omnye. Kodwa the very same love of God lu-expose omnye. Ayicela kusiyalenda withi, kalusiyalenda withi bisho, uma ungafalwa uyathandwa uThixo, uma wekuvikelwa, uthi wona uma di-exposed, dilethwa sinebona apho, ungathanda. Usengxakini ngoba ingxaki ayo-weight of love. Ingxaki i-approach kaThixo ingxaki. I-approach kaThixo ayifani my love, ayifani i-approach. Konke uThixo uzothi ndiyakuthanda, kodwa khawungene Sathane ukuze ngithele, uzobona ukuthi wafika isifo, wakhona engqondweni, kodwa esathi uyathanda. But i-approach yomthanda kaLazaro ayifani ne-approach yomthanda kaMoshe. Uthando lwakuthando lukuvikele nakwimeko ezimpossible. Naphela kwekusekhona lwavanzi. Iinzame zabantu bezenzile zonke okuzohlala athi ndingazazi yaphuma njani kwi-accident endandikuyo. Kodwa uthando lukaThixo luyakuvikela. Angenelelile athi uThixo ndiyamthanda nam ndiyayazi uyandithanda, kodwa angazi wenze njani. Wayithwebula yona ifemeli yam ndijongile. I-approach kaThixo ayifani nethando, nokuweight yothando ilinda. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Lo uthandayo uyakhula. Sizwathi ifemeli yabanyama ningakubani uthandwa uThixo. Because immeasuring nezinto ezilehlelayo is not a sum total of the love of God. Sometimes uThixo unabathandayo. Abanye bathi
Yes.
Sitake bofana nawe uNkulunkulu wethu. Sithungumzana